ဒီနေ့ကတော့ဘာကြီးပြင်ရဘာကြီးပြင်ရသူတို့ရဲ့တပည့်တသမားတွေသူတို့ရဲ့မိသားစုတွေနဲ့တော့ခေါ်ပြီးတော့ပင်လယ်ခရီးထွက်ခဲ့တယ်ပင်လယ်ကူတင်မော်ကြီးစီးပြီးတော့ပင်လယ်တွေထွက်ခဲ့တယ်။ဘာကြီးရဲ့နဲ့ထွက်လာတဲ့ဆိုတော့နေရာအသက်ရှာပြီးတော့မြို့သက်ပြီးဆောင်လို့တဲ့အဲ့ဒါနဲ့သွားရင်သွားရင်လည်းငါးရက်လောက်ကျတော့ကျွန်းကြီးတစ်ခုတွေ့တယ်ကျွန်းကြီးကတက်တယ်နေစားမယ်ပြီးမ
ဒီလိုပဲရက်ဆက်တော့နေကြမယ်ညစ်ပတ်နေကြမယ်ဆိုရင်ပင်လေရည်တဲ့ညုတ်ပြလိုက်မယ်လူပြောနေတယ်။ညာကလည်းကြောက်လာရောဒီရည်ကတက်လာတယ်။အဲဒီကြတော့မှဘာကြီးမိန်နဲ့သူတို့ပဲရက်သမားတွေဟိုပြေးကြီးကြီးဟိုဘက်သွားလူလူဒီဘက်သွားလူလူနဲ့ပြီးပေါ့ရှာပြီးမယ်လူပြီးလို့မရတော့ဘူး။ရေပတ်လည်းဝိုင်းနေတယ်ဆိုတော့ပြီးလို့မရတော့ဘူး။လေလည်းအစနဲ့လုံမထားဘူးဆိုတော့ပြီးလို့မရတော့ဘူး။
ဒီနေ့ကသူတို့ကိုနှောင်းမှုလိုက်တော့ဘာကြီးမိန်းတဲ့ကွာသူ့ရဲ့တပည့်အရသမားတွေအကုန်လုံးဘာဖြစ်သွားကြလဲဖြစ်သွားပါဘုရား။မသာမောသွားကြတယ်။ဘာဖြစ်လို့တရားသွားတာလဲဆိုရင်အရသာလူအရသာလူပညာရှိရဲ့စကားကိုလည်းနားမထောင်ဘူး။ဒါကြောင့်ဆုလိုက်ပါချူစီ ခါစီဆိုင်တာလားခါစီဆိုင်တာလားခါစီဆိုင်တော့ခါတဲ့ပေါ့ပြီးတော့ခါစီပြီးခါစီပဲခါတဲ့အရာတာကိုပဲစားရတော့တာပေါ့အရက်မတောင်းနေသာတို့တပြီးတော့အရက်မတောင်းကြနေအရက်တောင်းလို့ရှိရင်တော့ခုနကပြောသလိုပဲဒုက္ခရောက်နေတယ်အရက်နေမတောင်းပါမှလားဆိုတော့ဒီရလေမတောင်းနေအရက်အစားဒီရတာတဲ့ဒါကြောင့်ဒီရကပေါ့များတော့တစ်ခေတ်နေ ဒီရမလီဘွာရာအာမရာရရက်ပါတော့ရက်ပါတော့အသက်ပါကြောင်းကဲရက်ရက်ကြီးရတဲ့မှာတော့အမှန်လားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးဆေးလိုက်လေမတောင်းနဲ့ဘေးဘီဝအစဆေးလိုက်ပါဟောတာကဒီတိတ်တော်တာပဲနော်ဘေးဘီဝအစဆေးလိုက်ကဆေးလိုက်တောင်းနေတဲ့အာမရာတော့ဘေးဘီမုံလေးတွေထဲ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 တောင်းနေတဲ့ဘေးဆွဲသွားတယ်နမတ်ဖို့ဆွဲသွားတယ်အဲ့ဒီကြလို့ရှင်လေအသက်ပြောင်းပါလေဒါကြောင့်ဆွဲလိုက်ပါအရက်တောင်းရင် အသက်ပြောင်းမယ်အသက်ပြောင်းမယ်အရက်တောင်းရင်အသက်ပြောင်းမယ်သုံးပါးစုအရက်တောင်းရင်အသက်ပြောင်းမယ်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 အရက်တောင်းရင်အသက
ဖေရမျိုးအဖေရောမျိုးနှစ်ယောက်လုံးခေါ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားစီပို့လိုက်တယ်မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီကျတော့မှဖရာကုံတော်ပွားတာဟာအမတန်အကျိုးကြီးမှပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတရားခေါ်လိုက်ပါတယ်ခေါ်လိုက်တော့မောင်ရှိခွေလေးရောအဖေနဲ့အမေရောသောတာပန်နေဖြစ်သွားကြတယ်တရားကြတော့တာပေါ့နော်နောက်တော့မောင်ရှိခွေလေးကလည်းသာသနာ့ဘောင်ဝင်ဝင်ဆက်ပြီးတော့တရားအားထုတ်ဖေနဲ့အမေကလည်းခွန်ကြီးဝင်ဘေကု
ကိုကောင်ယူထမင်းစားလိုက်ကြလို့ရှိရင်လေကိုထမင်းထ
ठुमे बनाने उल्लेख लेने का नया हो ना तारों दिन ठुमे बनाने लेने का हम नहीं ना ठुमे बनाने उल्लेख लेने का इन्हें लिखने आ गिरो ये सब यह सिंहा किंजा मारी बोलो सो माले कुम्बिया करे ठुमे बनाने ले जुड़े मम्मिया के बगाम सब वो मार्टू ने ले हिन ने ले ये सब यह जुड़े इस कोसारी ले सब वो इजी कुलो ये सब यह जुड़े लो तो बहुत हार गिरो जु Nyari ram neno, kaya nyari mana makong biru. Sana naik berdaya nara tu biru sana seno. Kau semua ini di pulau, kau sari di mana ini di pulau. Nyesa apa sih ma? Tiada mai. Sebiru macam apa? Biru mana muda dari mana kau yang maru? Kau kau si dia yang tahu kau itu. Nyesa tu kau dojo no. Jadi dia sih ma. Nyesa apa? Taruh tu biru tu dia semua ni urung ini dia itu berthala. Taruh tu biru esoknya ni. Nyesa apa? Semua urung ini dia poli. Ayuh tulai. Taruh tu biru itu kan, negara ni macam apa? Semua ni tulah, tu tulah punggih ni. Taruh tu biru si manusia ni tu, tapak biru kau, kan ni dia punggih, ayam biru. Kalau saya beri kau punggih hari ini sahaja, ini sahaja tu, ini sahaja tu dah ini, siapa ni? Kau bukan ni, jadi kita nak pergi mana? Jadi kita nak pergi mana? Pergi mana? Taruh tu biru tu, memang ini sih jauh dari lu, sejajar ni punggih lah. Kami mau isi mata itu dulu jauh ni. Taruh tu biru, kami mau isi mata jauh ni. Hei, kita sendu gila pare. Cetaru ni gila pare. Alu ni sekarang ni yo cetaru ni pare. Kesoyan ni pune jodhara ni pare. Nabi Yesus ne tu siani le pare, tapi ini jago macam mana? Kalau taruh tu belum besar ni, lima tu memang ni, yang ni lepas ni ayam tu dama, jadi tu memang sahaja cerita tu siapa? Kusam ni pegang ni, selum ni sahaja taruh tu belum sudah selum ni ni apa? Cium pegang ni ni sahaja taruh tu belum sudah cium pegang ni ni songkai ni ni, esok pihak no, jadi ni pihak besar ni pihak. Tamak ini sahaja luda ya cuma, elani kutubnya mengalami kenyalinya, sehingga bel, nasabnya sih ah luda mai, biro sih yang mengalami kenyalin piancha lah sebab, tiada yang lebih cinta, tapi masih harus sehingga, lebih cinta biro, namo tata bhagavato arahato Tambah tambah data, tambah data di tunggal siapa? Jom ini lihat siapa yang kita tunggal cai jual cakap. Tapi sombong sombong jual siapa tunggal siapa? Pertama tunggal siapa? Apa yang buat cina nono? Macam nanti nak tunggal cai jual? Nasi sop yang pun beri nanti cina nono. Ayam bayar nasi sop yang macam taruh ni nak kah pun ni. Pasal tu dia betul ni. จีนนั่นลูกจีนนั่นลูกนโมตัสสะตุงกับท่านอยู่ไหมโอ้เนี่ยสอบจำมันกับพี่เนี่ยตู้เสียเลยเนี่ยเป็นที่ตู้เลยเนี่ยขยันที่ตู้เลยเนี่ยข้อที่ตู้เลยเนี่ยตุงกับท่านอยู่กับแม่นโมตัสสะโอ้บรรณาข้าวสารกุ้งบ้านมันดีเราเนี่ยสอบจำอาลุเรศนี่พงมันดีได้จีนนั่นลูกโอ้พงมันดีเราเนี่ยสอบจำแล้วดีไปสิ่งนี้ แต่แกมองในเรื่องนี้ว่าพี่อาจารย์บอกว่าพี่อาจารย์พี่เราเสียเพียงเนี่ยส่วนหนึ่งว่าพี่อาจารย์แล้วสอบอย่างพงศ์พี่ดูเจนเนี่ยส่วนนี้ส่วนนี้เนี่ยพี่เราเสียเพียงเนี่ยส่วนหนึ่งว่าพี่อาจารย์พี่เรามาตั้งอยู่สามีเราวารีเราไก่เราเกมยานุริยังไงเกิดอะไรสามีอาจารย์ได้ยากอะไร ไปยืนจ้าไอ้เรื่องดูว่ามันเนาะแค่นั้นเราเรียนในสี่เล่มมันตามกูแล้วตามเด็กยี่ก็ลิขิตวิสันต์นั่นมันตามเนี่ยมันจะสอบได้สิ่งอันดีงามอีกแต่มอดดาบก็ว่าเดี๋ยวนะฮะตัวตามมาตามมุตตาตายี่ยี่เรื่องนั้นต้องมีเด็กเข้าเรียนในสี่ขั้วเชื่อกี่รู้มั้ยสี่ดีกว่าตาว
ကြည့်တော့မှာဆေးဘက်မှာဝင်မလားဆေးဘက်ဝင်တယ်ကိုဖြစ်ချင်တာလေးကိုဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါ
ตัญญาจีบัญญัติผู้ชื่อเนี่ยอเมธมิงจีนี่เนี่ยโลดายาราไอ้สาเนี่ยโลดายาราโลตีတော့တက်ကြိုးจําလာတယောက်ကလည်းအမေธမင်းကိုလျှော်တယ်တက်ကြိုးจําလာတယောက်ကလည်းငွေနဲ့20လောက်ပဲတက်ကြိုးจําလာမင်းတို့မင်းလက်ချက်ပို့ခုနော်ခုလက်ချက်အဲ့ဒါအမေธမင်းကိုလျှော်ပြီးတော့ထမင်းကထွက်လာတဲ့ជីလေးကိုနေမူလမ်းသာအမုံလေးတွေလို့ကိုခေစရတာတို့ကြိုးจําလာခါးရပါတယ်ပလင်းလားမင်းလေးကလည်းမိတ်ကတိပါတယ်လိမ့်နာပေါ့အ
ကြီးကမှုန်ကြီးနဲ့ရောက်ပြီးတော့လိမ့်နေအဲ့တော့သူ့ကိုသူရှင်းလို့ပြနေတဲ့များတယ်အင်တာဗျူးတွေဘာတွေတောင်းချင်တယ်အလုပ်ရှာလို့ဖြေတယ်ဆိုလို့ရှင်တဲ့ချက်ချင်းရတယ်ပတ်စံအများကြီးရတဲ့အလုပ်တွေလည်းရတော့ပတ်စံတွေအများကြီးချမ်းသာလာတယ်ပို့ပြီးတော့အားအောင်ဆရာကောင်းတာကသူ့ချက်တဲ့ကောင်မလေးကိုရည်စားစကားပြောပြောမယ်ဆိုတော့အမေထမေကြီးနဲ့ရောထားတဲ့တနခါလေးလိမ့်ပြီးတော့သွားတာလက်ဘာရှိတယ
kan nemo ngasih dia nama bawa dia bawa nemo luai bawa dia. Cuma lain sih macam ni. Kek ambil tu mungkin belakang sangat terhalang, no? Nemo luai bawa dia bawa pihon sih ni. Eh, terkait sih dia, no? Tadi tu bilu lewe, ikhlas dia, luka yang sih ni, balu malu. Nemo ngasih dia nama belum dia no? Kau ni kan kiri kiri ada selang amali. Kalau selang amal, ambil tu mungkin dia. Di mana ada kaum ini, tanah kaum ini, tanah kaum ini jual lagi, lagi ramah. Air jarak mana ni tu? Ni tu lebih banyak ni tu buat panen jual mana? Dah jam lepas tarik tu beli orang tu, segam si de, sana jadi, kuda ni aku dah lihat ni tu, segam segam tan lagi de. Ini orang dia ni bermain seno, kujen sana ada segi de, sana jadi, penyasi kerongong, julai malam ni. Yoga mali di, yoga mali di, sejarah sih. Kita lalu video kudian nara kita nego dan hari ini di ruang hari, tunggu nela piari atau jayaau, dua hari si jayaau. Kuna lewe dua hari si piara hari, kena ni tu nego, tunggu nela kuki, kena hari ini nene. Lele sih men, jalan ini pergi, pasar ini pergi. Dewan baru sih, mana? Dewan baru sih, sate. Dewan ini rumah lagi sih mah. Taruh di luar ye, sejak kena buleh bu, kena kami lesehan di mana awalnya. Taruh di luar bukan kami lupa me, nanti nanti beli mana awalnya. Ye nama ni aku. Ini juga macam orang lain juga. Ayam jilu ni apa? Jilu ni bersari bayi. Tadi bini ni biro. Dewa baru sih, mana? Tadi buah baru sih bu. Dewa baru sih, kereta. Si bini tak apa? Enyah ni macam ni. Manusia kiri ni kau bisero. Ayam buah ni ayam juga. Tapi kalau ibu masih dia kaya, macam sih. Tukar uji dong, kau masih apa ya? Tukar uji dong, kau masih apa ya? Kaya pun di pohon si tegani, lu si tegani cium dia kaya pun nanti ayam bibir dong. Namo Tata, Pagawato, Arahato, Tama Tambung Tata. Kuwagi tahu sudah ni kongcu, dia macam tu kiri, medali pulai bau, tak ada apa. Abang tu cendiri, no? Kira nanti tu kiri, abang dia cium dia kawi, apa? Ini ya ku, kulo asuya do, kunyanya de kuzo, baba tila, sampeya de kuzo. Sanava kwekliye Yadogu Sanjayare kudu Kochayare kudu Piyakono Mitapu Wili twili Kwami
yare bhavana kudu asashi go kudu kambu asusuri siyan nyiya nibban chanda yi acau apan sipasi daji ikamu doi Pupakaru Pipi Nini Pupu Pupa Sia Sia Madhubu Sabyuwe Sejawala Nandanai Sija Kongo Duna Jama Tadawa Alam Doa Nyabi Wibagoi ญาญาญวีตัตวะอาลุกุสิณัพชาจัมมาชันตาญวีวิยาสันดะกุสิณัพชาติวะจะวาสีอัญญะวิไล ပြီးလို့ရှိရင်တပတ်ခါကျတော့ဘုံဘုံဥစေကိနာဟောလိမ့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်တပတ်ခါကျတော့ဘုံဘုံဥစေကိနာရောဘုံဘုံရောနှစ်ပါးလုံးဟောမှာရောဆရာတော်ဖျားကြီးတိတိပိတိကသုံးဖို့အားကိုဆောင်ထားတယ်ရောဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့လည်းဩဝါဒပေးမှာအဲ့ဒီနေ့ကျလို့ရှိရင်သာရသမီးတို့မေးတဲ့မေးခွန်းလေးတွေဖြေရမှာဒါကြောင့်သာရသမီးတို့မေးခြင်းတဲ့မေးခွန်းလေးတွေရှိရင်ဆရာကြီးတွေနဲ့ရှင်းပြီးတော့ဒီတရားဝ
Oh,